Мин Барыласта төрүттээхпин. Барылас диэн дэриэбинэ Сивцов Игорь Васильевич диэммин. Бииктэр табаһытынабын. Сивцов Бииктэр Дьиркэй кыһыны бу табалаатым. Бу бөрөнү бултуһатыбыт, кыаттарбат. Уонна бу 12 ыстааданы ыста. Бөрө, эбээннэри хайдах да кыайан бултуур кыахпыт суох, дьааппыт да туохпут да суох, бүттөлүөт да туох да суох олох. Табабытын маннык иитэр кыахпыт суох вообще олох. Үөскэтэр кыахпыт суох. Биэс үөр бөрө баар. Ону хайдах да кыайан бултаабаппыт, бултуһатыбыт кыаттарбат, кыллыбат олох. Вообще. Ону хайдах гыныахха сөбүй? Туох дьиэһини ыыппыллар. Хас табаны быйыл сиэтилэр ыстылар? Ол биэс үөр диэн сүрдээх биир ыстаадаҕа ол биэс үөр кэллилэр. Биэс үөр кэллэ. 300 табаны ыстылар. 300 таба суох, 300-тан ордук өссө суох вообще олох. Ханна барбыттара, ханна барбыт иһиэбиттэрэ эрэ, хайаабыттара эрэ вообще суох. Ото, ото правительство, Минсельхоз сыл аайы отчуот баҕатын оҥороллор дии, бачча көмөлөстүбүт, хайаатыбыт дииллэр. Ол аата буоллаҕына бу эттигит дии, сэбэн, сэбэн 12 сыала ыстаада суох буолла да. Сыала ыстаада почти, сыала ыстаада 12 ыстаада суох, эситти, хэбэн ыстаадата. 12 ыстаада, вообще суох, ыстылар табалар, табалары, бөрөлөр. Чугаһа эбэт быккарда. Отон отон эһиги хайдах дальше олороҕутуй ол үс үс үстэн тахса табаны ыспыт буллаҕына хайдах дальше олороҕутуй? Ото билбэтим бу кыахпыттан бултаһатыбыт кыаллыбат. Төһө. Төйдөтүм. Тэ кэпсээбиккэр махталаһын.